Lectura El bosque, por Marjorie Lagos Osorio. Un niño estaba asustado porque se había perdido en el bosque y no sabía cómo volver a su casa. Entonces vio un águila muy grande que estaba volando y agitando sus alas. Quiso imitarla para llamar su atención. Entonces pensó, ¿qué puedo hacer? Abrió sus brazos y comenzó a agitar. Y agitó sus brazos y le dijo: Águila, águila, ¿podrías indicarme cómo salir de este enorme bosque? Quiero volver a mi casa. El águila, con voz ronca y seria, mencionó: necesitas hablar con mi amigo el conejo. Él conoce mucho más de este bosque que yo y podría guiarte. Busca a ese conejo. Entonces el niño empezó a buscar al conejo. Encontró al huraño conejo y le dijo: yo solo puedo llevarte hasta la madriguera del oso, que está a la mitad del bosque, pero tienes que seguirme saltando como yo y mostrarte molesto, porque no me gusta ver a las personas felices. ¿Me escuchaste? Sígueme y saltando para encontrar a ese famoso oso. Entonces el niño saltó y saltó con impresión molesta hasta poder encontrar la madriguera del oso. Siguiendo al huraño conejo, siguió saltando y saltando. De tanto saltar, encontró al oso. El juguetón oso tuvo una idea que le pareció divertida. Para ayudarte a salir del bosque, tienes que imitar mis movimientos y caminar igual de lento que yo, pero muy feliz. Entonces, el niño, siguiendo los consejos del oso, caminó lento, muy lento, pero de manera feliz. Como no era tan divertido para él, se puso a llorar. Una buena serpiente que pasaba por allí escuchó ese llanto y le dijo: niño, no llores. Yo te guiaré rápidamente a la salida del bosque, pero tienes que arrastrarte como yo, para no llamar la atención de animales más grandes, porque si no te pueden ver. Entonces el niño siguió los consejos de la buena serpiente y se agachó y se arrastró, mirando todos los lados. Cautelosamente se escondía escondiendo entre la maleza para asegurarse de que ningún otro animal lo siguiera. Rápidamente comenzó a avanzar para encontrar salir de ese bosque. Sin embargo, todavía no sabía cómo llegar a casa. De pronto, vio su perro que corría y pensó: debo imitarlo para llegar a su casa. Entonces se puso en cuatro patas y corrió feliz. Siguió corriendo hasta poder encontrar el camino a su casa.